Noob või? Peen. Noob. Noobel. Ei, see snoob on jah, vanast oli peen, aga... Noob. Oi. Issa, kui rastid sõlba, no see... Ei, no see... Ja noored kasutavad. Noob. Noob. Noobel. Noobel. Ei ole ta noobel ka, mitte kindlasti. Noob. Kena. Kena päin, jah. Ei ole vist. Ei ole, ei ole. Et see, kes on käppard, on noob. Jah.